Hello, welcome back kuri ase. Aji bi narukhi kena sob moi laga family members aru viewers khan ke salam, Krista laga salam janai di ase. Aji bi bishi manu thumbnail te sai kena jani thakibo, mohan bacha time pra he jani kena thakia laga Dilip Singh koi kena, tai singer bi ase aru etu logote aru tai missionary bi ase. Etu dunia chari kena ja karne bishi mon dukh lagia ekta ase. Hoi, muri ja tai karne tu bishi aram ekta ase aru Isor pra tai ke loi jaise hoile bi tai pra rakhi dia dunia manu nimite kile koile Isor laga kam kura manu jai jatu koile bishi loss ekta ase ki atma bishi harai kena ase, atma bachai dibole manu nathaka hoi jai. Etu pra aji bi moi tai laga family nimite tai pra rakhi dia biswasi khan karne moi laga family members khan ye pratna modot mangi dibole mon karne moi etu banai ase. Aro moi chutu time pra he tai la gana tu jani ase, aro tai ke najana manu tu nai, kile koile tai Nagamese gana bi tai enika olaise ki pray home te, church te, ita bi sob tai la gana tu sob manu pra use kore, aro tai la gana tu koile atma te uthai dia laga aro ekta manu pra useful gana ekta thakishe na. Tai la gana tu koile sob jaga te useful ekta aro spiritually aro morally bi support kura la gana ekta ase. Etu pra etu ekla nohoi, aro tai etu laga plus missionary tai Nagamese laga alag alag te bishi tai enika kam kura tu mohan dikhibo pare. Moi bi tai logote personal tu log kuri sa nai aro detail tu najani hoile bi moi laga subscribers khan, moi laga viewers khan ke request kuribole mon ase ki tai nimite, tai pra rakhi dia laga tai la family, tai la maiki bacha khan nimite mohan sob pra pratna kurna modot kuri dibo de koi kena moi etu kobole karne etu banai ase. Etu karne mohan tai ke respect kura karne mohan ekta video mohan ekelote mili kena sabole mon ase. Tai la gana, etu gana bishi khushi pai aro chutu time pra he tai la gana tu moi huni kena aha laga ase aro bishi manu pra tai la gana tu jani kena ase aro dikhi kena ase koina apuna khan ke etu bi request kuri ase, mohan ekelote sabo de koina etu request kuri ase. Kele kandise atma, ekdin tu jabo ami, sorgo moi laga ghor te, soku pani nigiribo. Dunia laga dukh sukh ekta ekta charibo. Ekdin ami khan sorgo te sob manu thaki jabo. Dunia laga sathi ami ke dile bi, ekdin ami khan sorgo te log pabo khushi pora. Dunia laga dukh sukh ekta ekta charibo. Ekdin ami khan sorgo te sob manu thaki jabo. Tai karne tu koile tai santi aro sorgo te ja laga tai la gana te koa nisna, ekdin tu dunia laga dukh sob charibo koa nisna, tai aji tai la dukh tu sob chari kena tai jai ase na. Dunia laga khushi ekdin tu harai jabo, kintu Jisu laga mo jabo. Sob manu thaki jabo. Sob manu thaki jabo. Sob manu thaki jabo. Etu ase moikhan hodai huni thakia laga aro tai la gana aro moikhan hodai dikhi thaka laga ase. Moi etu kile dekhai ase koile mane moikhan family members khan aro viewers khan moikhan tai nisna manu olai dibo nimite Isor ke mangibole mon ase. Tai para kinika bhal kam tu kuri kena ahi ase aro manu dunia manu logote kinika morom tu dikhai di ase. Etu nisna tai jaile bi Isor apuni para pathai dibi tai nisna laga manu koi kena moikhan etu mangibole mon howa karne apuni khan ke dekhai di ase. Tai muri ja laga tai laga atma Isor para tai ke accept kurishe, tai karne pratna kuri di ase aro tai laga family members khan ke bi Isor para bless kuri dibo aro khushi kuribo aro tai para rakhi dia laga biswasi manu khan sob ke bi Isor para he dangor rasta dekhai kena bless kuri dibo aro sob manu bi kam kura toh tai nisna memory ekta aro bhal ekta enika kuribole try kuribo nimite moikhan sob bi pratna madad kuri dibo de koina etu koi di ase. So last tak huni dia karne thank you. God bless you all. See you in the next video. Hoile bi napahoribi pratna kuribole koina etu bi koi di ase. So thank you. Bye bye.